Inuugataaseq. One man. Sinnattoq ataaseq. One dream. Angaju Lennart Sandgreen, Anna Marie Ottesen, and a bunch of other great actors. Mingutsitsinni tassa annikillisarneqarnissaa uanga neriuutigigaluarpara assut. Nuka Fontainimik ateqarpunga. 22 ukioqarpunga, Arsuummiilli peroriartorlunga. Johannes Davidimik ateqarpunga, Aappilatsinni peroriartorpunga. Meeraagallarat pilukattarnikooqaagut apuseraluta apikuluartarallarmat. Sermersuit tamakku assut aamma nungulertipilaarnikuugami peroriartornermi ingerlanerani. Aamma tassa tupinnartaa silaannaat allanngoriartornera. Susoqartoruna? Ajoraluartumik suliffeqarfitsinni atorfissaqartikkunnaarpatsigit. Inatsisitigut ajornartorsiuteqarpit? Imaluunniit apeqqutissaqarpit? Ikiu akeqanngitsumik matoqqasumillu inatsisitigut siunnersuisarpoq ilitsersuisarlunilu Kalaallit Nunaat tamakkerlugu innuttaasunut. Uunga sianerit 32 45 48. Would you care to show that side to your mom? Would it be good for you? Would it be good for you or anyone else? 'Cause there will be no helping hands. There will be no helping hands. Juullimi aamma ujaarleqataassannginnama. Naamik, pisariaqartinngilarput. Aamma una aatappi pigisimassava. Pingaartorujussuuvoq angakkuaatit immikkut piginnaanillit nassaarissagitit. Nivi, neriorsussaqarama allakkat sulitsinut tunniutissallugit. Uanga sapinngilanga. Ilinnut ulorianarsinnaavoq. Ujagassi ikaniippoq. Saangisaannassavaat.